Mitthah te nupa aleng sang ding kichu chu honin, vanlaijol a konin akile lha honin athi hon tai. Hitobanga hi tuni a thusima jong hi intelligence agent Kim le Park jong hi ahinkho hon gam le nam ngailutna in na atong honin, sum le pai loupina holin aum honin, hetman lou kah in athi hon tan ahi. MTV video hin chibai kahin bol e. 1980 kuma sepai thahat laiya vai akihop laiyin, Korea CIA Foreign Unit Chief Park Pyong Ho, ama chu amin Lee Jung Jae in ahin, chule Democratic Unit Chief Kim Jung Do, ama hi Agent Kim ana kiti hin, Jung Woo Sung ana hin, Washington DC a na ana toh khom hon na ahin, President Security le Intelligence Agent ana hi khom honin ahi. Nikhat patrol a CIA in melma sniper akholdoh in, Korea te koma chun thu alhut un, Park le Kim in sniper assassin hi ahingin aman jou hon tapoi. Ahivangin akaplih man hon thotho in ahi. Washington a sniper incident jou chu KCIA director in Park le Kim koma North Korean thuguh pe jing jenga i company sung uva hin mi aume, amin chu Dong Lim kiti ahi, tin ahin seilha tan ahi. CIA intel dungjuiya Dong Lim hi North Korean spy tijat umtah hin South Korea President thana ding hi mission a anei ahi ati. Kim le Park in jong hiche thuguh khol dingin ani honin kigotna anei hon tan ahi. Chubana thu kimu be dan dungjuiyin North Korea nuclear physicist Japan a um khat South Asylum a um tin jong akimu kit in ahi. Park team in Tokyo a operation ahin launch uvin, physicist kholna dingin hinlah vangset umtah in hi alolhing jou tapouvin ahi. Hitia boi jou chun team ni chu Dong Lim case in aboi lheh un ahi. Investigation sot tah jouvin Park le Kim mission chu ipi ham akiheto tauvin ahi. Kim hin President tha ding go ahin, hinlah ama hi Dong Lim ahipoi. Ajeh chu Gwangju Democratic Movement laiya thutah behsoh a mona bei mipi sese kithat chimit gam ana hi. Hiche chu amit tah in ana mun ahi. Park joh hi Dong Lim ahitan ahi, chomkhat jou chun ahin kholdoh tauvin, Park jong agents a kon ajamdoh tan, a informant nu toh order receive dingin akimuto hon tan ahi. Hinlah operation jat chom lam beh a che in, ama hin Dong Lim hi a mission suhbulhit jou teng tha ding atin ahi. Chutoh kitho a chun President that ding ho lah a akigo tai. North Korea agent a kona Park hin jong ana huhdoh in ahi. Chule ama identity South Korea ho ajona a sel guh guh jeng din asei tan ahi. Bangkok, Thailand a North Korean sniper le Kim in President pu athat go hon tan. President hung lhun phat in Kim in meithal akap poh lah lah in ahile, Park in ahin suboi in akaplih tapon ahi. Alangkhat a North Korean agent khat in bomb kikam ahin mehpoh gam in resort jong chu meilang akai in ahi. Hinlah President pu ajamdoh thotho in ahi. Kim chu bomb pohkehna in athi tan ahi. Thailand incident jou hin Park jong Kim inkote velha a che ding chu jou tengle America a jamdoh ding atin. Hinlah twipi pang mun khat a North Korea agent ho ahung un, Park chu atouna car sunga meithal ni a akaplih tauvin ahi. Hiche thusim hi spy thusim tahtah ana hi in, hiche gal laiya chu boina ana kipat banin tuchan a South Korea le North Korea kitohmo pehpeh in lai u ahi. Tuchan a gal kiti a kona chamna hi Korea kiti gam teni a dinga hi manga mat phah jong ahi tapon ahi. Na comments u ngei tahtah ho le na ngailut nau nei vetsah ho hi kipana sim jou lou kahin phong. Ka video hung kit teng kimuto kit taute. Hichan kah ding chun nabon un mang.